إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته وحضرة إخوانه من المسلمين ولا أولياء الشهداء الصالحين الصحابة والتابعين لما سنة من سنة عبد القادر من حضرة من الكتاب نسأل الفاتحة لحضرة جميع المعلمين سليم وفورهم رحمة الله على البركة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم Bismillahirrahmanirrahim. Babu adadi ayatil Fatihati taiku bab nerangake pira-pira bilangane pira-pira ayat Fatihah. Fi ba'dhi riwayatis sadati iku tetep ing dalem sebagiane pira-pira riwayate pira-pira gusti, pira-pira sadah, pira-pira sayyid. Annal Hasan al-Basri utawi sak temene Hasan al-Basri iku kana ana sapa Hasan Basri. Iku yaqulu dawuh sapa Hasan al-Basri. Dawuhe hadhihi suratu sama nu ayatin. Hadhihi suratu utawi kilah surat Al-Fatihah iku sama nu ayatin ana 8 pira-pira ayat. Hasan al-Basri berpendapat, dia mengatakan surah Al-Fatihah adalah ada 8 ayat. Fa'amar riwayatu mongko ana pun tawi riwayat al-masyhuratu kang masyhur. Allati atbaqo kang mufakat. Sapal aksaruna akeh para ulama. Riwayat masyhur sepakat bahwasanya aksarul ulama alaiha ing atase Al-Fatihah. Alaiha ing atase Al-Fatihah iku anna hadza surata sak temene ikilah surah iku sab'u ayatin 7 pira-pira ayat. Namun seluruh para ulama mufakat bahwasanya ayat Fatihah adalah ada 7 ayat. Mulai dari mana? Ada yang berpendapat 8 dan ada aksarul ulama 7 ayat. Wabihi lan kelawan sab'u ayatin fasaru padha nafsiri sapa ulama. Qaulahu ing dawe Allah taala hale maha luhur Allah. Walaqad atainaka sab'am minal mathani. Walaqad ataina lan yakti temen-temen. Bismillahirrahmanirrahim paring sapa ingsun ka ing sira sabaan ing 7 minal masani saking ayat kang dibulan baleni wacane. Minal masani dari ayat yang diulang-ulang bacaannya. Makanya Fatihah itu surah yang paling banyak diulang-ulangi. Dalam sholat sudah berapa ketika kita tidak mau apa baca Fatihah, maka disebutlah sab'an minal masani. Idza sabata nalikan tetep apa hadza ikilah. Bismillahirrahmanirrahim. Idza sabata nalikan tetep apa hadza ikilah sab'u ayatin fanaqulu mongko ngucap sapa ingsun al muallif ketika ada ketetapan bahwa ayat Fatihah itu 7 ayat. Dia berkata alladzina utawi wong akeh. Qalu kang padha ngucap sapa alladzina yen anna bismillahirrahmanirrahim sak temane bismillahirrahmanirrahim iku ayatun ayat minal Fatihati dari bagian Fatihah. Bismillah adalah ayat bagian dari suratul Fatihah. Maka lengkap bahwa ayatul Fatihah adalah sab'u ayatin atau 7 ayat. Alladzina qalu iku qalu padha ngucap sapa alladzina yan anna qalu sak temene dawuh Allah taala siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Dawuh ya ayat asyiratal ladzina ila akhirih iku ayatun ayat tamatun kang sempurna. Iku ayatun ayat tamatun kang sempurna. Maksudnya adalah sempurna satu ayat, bukan dua ayat. Itu maksudnya. Bismillah 1 memang di situ kategorinya tidak ada. Alhamdulillah 1 sampai waladhdallin 6 tambah Bismillah, maka terlengkaplah menjadi 7 bahwasanya firman Allah ayat siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladhdallin itu adalah satu ayat sempurna. Maka sesuai apa yang disepakati oleh aksarul ulama bahwa suratul Fatihah adalah 7 ayat. Wa amma Abu Hanifah ta'ana pun utawi Imam Abu Hanifah iku fa innahu mongko sak temene Abu Hanifah iku lama askoto. Semangsane ngilangake sapa Abu Hanifah atas miyata ing tasmiyah minas surati saking surah. Surah Fatihah maksudnya. Adapun Imam Abu Hanifah sepakat bahwasanya Fatihah itu 7 ayat. Namun beliau ini menghilangkan bismillah adalah bagian daripada suratul Fatihah. Maka Hanafiyah ketika hendak sholat membaca Fatihah tidak memakai bismillah. Itu mazhab Hanafiyah. Terus kok 7? Kalau bismillahnya hilang berarti 6 dong. Tidak. La jaruma halim mesti kala mengko ngucap sapa Abu Hanifah kaulahu utawi dawe Allah taala siratal ladzina an'amta 'alaihim iku ayatun ahisa ayat. La wa qalu utawi dawe Allah taala ghairil maghdubi 'alaihim waladhdallin ing ayat ghairil maghdubi 'alaihim waladhdallin iku ayatun ayat ukhra kang weneh. Berarti Imam Abu Hanifah menghilangkan basmalah bukan bagian daripada Fatihah, namun dia beranggapan ayat siratal ladzi sampai waladhdallin ini adalah 2 ayat. Siratal ladzina an'amta 'alaihim itu 1 ayat, ghairil maghdubi 'alaihim waladhdallin itu adalah 1 ayat yang lain. Mula kadang sampean ning musala atau ning masjid krungu ana wong dadi imam maca Fatihah berhenti ning allazi siratal ladzina an'amta 'alaihim terus ghairil maghdubi 'alaihim waladhdallin. Apakah itu boleh? Boleh. Karena di situ mengikuti daripada mazhabnya Imam Abu Hanifah. Ya. Karena Abu Hanifah beranggapan 7 ayat benar sama seperti aksarul ulama, cuma Imam Abu Hanifah di sini membuang basmalahnya, kemudian ayat terakhir siratal ladzi sampai waladhdallin itu adalah terbagi menjadi 2 ayat. Itu pendapat daripada Imam Abu Hanifah. Idza arafta nalikane ngerti sapa sira hadza idza arafta nalikane ngerti sapa sira hadza ing ikilah fa innahu lama asqata tasmiyah fanaqulu mongko ngucap sapa ingsun. Ketika kamu sudah faham bahwa menurut mazhab Hanafiyah, menurut Abu Hanifah adalah bismillah dihilangkan, tidak bagian daripada Fatihah. Berarti fanaqulu mongko ngucap sapa ingsun. Allazi qala Syafi'i aula. Allazi utawi kaul qala kang dawuh ing allazi sapa Asy-Syafi'i Imam Asy-Syafi'i iku aula luweh utama. Berarti kalau begitu dibanding daripada mazhab Imam Abu Hanifah, al-mu'allif adalah berpendapat allazi qalahu Syafi'i aula. Berarti mazhab Imam Syafi'i itu lebih utama. Lebih utamanya apa? 1, bismillah termasuk bagian daripada Fatihah. Nomor 2, ayat terakhir siratal ladzi sampai waladhdallin itu adalah bagian termasuk ayatun wahidatun tamatun. Itu adalah ayat 1 ayat yang sempurna, bukan 2 ayat. Alasannya apa?
Kok Imam Syafi'i berkata seperti itu? Wa yadullu lan nuduhake alaihi ngatasi aula apa wujuhun pira-pira dalil. Ada alasan-alasan. Kenapa Imam Syafi'i kok seperti itu? Bismillah termasuk Fatihah, sedangkan siratal ladzi waladhdallin adalah satu ayat sempurna. Ternyata ada dalil-dalilnya. Al awal utawi dalil yang pertama iku anna muqti aqaulahu. Sak temene nggon panggonane putuse dawuh Allah taala. Siratal ladzina an'amta alaihim. Ya ayat siratal ladzina an'amta alaihim. Iku la yusyabihu, ora nyerupani apa maqta. Iku la yusyabihu ora nyerupani apa makta ora nyerupani makti al ayati ing nggon putuse pira-pira ayat al mutaqaddimati kang dingin. La wari ayatu tasyabuhi utawi ngreksa serupa. Wari ayatu tasyabuh utawi menjaga serupa fil maqati ing dalem pira-pira nggon putus ayat iku lazimun tetep. Ketika ayat putus dan dibedakan dan di situ tidak ada kaitannya pada ayat yang sebelumnya, itu lazimun tetap. Boleh-boleh saja kalau toh memang itu ada maqatul lazim. Ketetapan putusnya ayat itu adalah yang lazim, yang umum. Li'anna krana sak temene ingsun iku wajadna nemu sapa ingsun maqati al-Qur'ani ing nggon putuse Al-Qur'an. Ala darbaini ing atase rong werna. Mutaqaribatun siji ya mutaqaribat. Aran mutaqaribah namanya adalah parek pinarekan, saling mendekati. Wa mutasyakilatun. Dan dua mutasyakilah. Mutasyakilah itu adalah sesuatu yang memper. Mutasyakil. Fal mutaqaribatu mongko utawi al mutaqaribah iku kama fi surati Qaf kaya ing dalam surat Qaf. Apa contohnya? Surat Qaf. Qaf wal Qur'anil Majid. Qaf wal Qur'anil Majid. Wal mutasyakilatu utawi ayat mutasyakilah. Tempat putusnya ka ayat mutasyakilah iku kama fi suratil Qamar kaya ing dalam surat Al-Qamar. Iqtarabatis sa'ah wan syaqqal qamar. Iki nek diterangke ya kudu lak tulis iki. Antara Qaf wal Qur'anil Majid itu adalah mutaqaribah. Memang tidak ada pemutus ayatnya sama sekali. Ya, tidak ada karena di situ wal mutaqaribah. Kemudian iqtarabatis sa'ati wan syaqqul qamar. Ini namanya adalah mutasyakilah. Wa qaluhu ta'ala Allah taala an'amta alaihim. Ya lafat an'amta alaihim. Iku laisa ora ana apa qauluhu iku minal qismenis dari dua bagian. Sedangkan an'amta alaihim itu bukan dari dua bagian seperti mutaqaribah dan mutasyakilah. Maka famtana amongko kacegah apa ja'luhu dadekake qauluhu minal maqati saking pira-pira nggon putus. Keterangane ning mburi wae penak. Asani utawi kaul yang utawi dalil yang nomor 2 iku inna sak temene ingsun iku idza ja'alna nalikane dadekake sapa ingsun qaulu ing dawuh Allah ghairil maghdubi alaihim. Ing ayat ghairil maghdubi alaihim ibtidaan ing dadi ibtidaa ayatin. Ibtidaa ayatin ing dadi permulaane ayat. Ketika ghairil maghdubi alaihim dijadikan permulaan ayat, berarti siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ghairil maghdub dijadikan permulaan ayat. Berarti piye faqad ja'alna mongko teman-teman dadake sapa ingsun awalal ayati ing kawitane ayat lafdhu ghairi ing lafat ghairi. Berarti pertama adalah lafat ghair. Padahal wa hadzal lafdhu utawi ikilah lafat ghair maksudnya iku ima ayakuna ana kalane entah ana. Iku ima ayakuna ana kalane yen toh ana apa lafat iku sifatan sifat. 5 maring lafat qablahu ing dalem sadurunge lafat.
istisnaan lan istisna pengecualian amma saking lafat qablahu ing dalem sadurunge lafdu. Lawas sifatu hale utawi sifat ma'al mausufi sartani isim kang den sifati iku kasyai kaya dene sesuatu al wahidi kang siji. Sifat dengan mausuf itu adalah sesuatu yang kategori sesuatu yang satu, tidak bisa dipisahkan antara sifat dan mausuf. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono as-sifat ma'al mausuf, al istisna utawi istisna ma'al mustasna'i sartane mustasna minhu. Sartane mustasna minhu iku kasya'il wahidi kaya sesuatu al wahidi kang siji. Lah tetapi wa iqaul fasli utawi nibaake misah lafat bainahuma ing dalem antarane apa ya sifat mausuf istisna mustasna minhu iku ala khilafid dalili nulayani dalil. Iku ala khilafid dalili nulayani dalil. Imma idza ja'alna ana kalanan nalikane dadake sapa ingsun kaulahu ing dawuh Allah taala siratal ladzina an'amta 'alaihim ila akhir surat maka akhir surat. Didekake ayatan ing sak ayat wahidah ayat wahidatan kang siatu. Kunna mongko ana sapa ingsun iku qad ja'alna mongko teman-teman dadake sapa ingsun. Maka kalau toh memang siratal ladzi sampai akhir itu dijadikan satu ayat, berarti kunna mongko ana sapa ingsun iku qad ja'alna teman-teman dadake sapa ingsun al mausufa ing perkara kang den sifati ma sifati sartani sifat wal mustasna lan dadake mustasna al mustasna minhu kumpul sartani mustasna minhu. Dijadikan apa? Kalaman ing kalam wahidan kang satu. Wa ayatan lan didadake ayat wahidatan kang satu. Berarti wadzalika utai mengkono-mengkono lah. Bismillahirrahmanirrahim. Wadzalika utawi mengkono-mengkono al-mazkur. Nah digoleki saka dhuwur mau. Ya. Saka dhuwur. As-sifatul ma'mausub ila akhirih. Iku aqrabu luweh parek ila dalili maring dalil ila dalili maring dalil. Saya kita contohno alasan satu dan alasan yang kedua. Kenapa Imam Syafi'i kok lebih diutamakan daripada Imam Abu Hanifah? Permasalahannya tadi adalah Imam Abu Hanifah siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin itu terdiri dari dua ayat sampai siratal ladzina an'amta 'alaihim, kemudian ghairil maghdubi 'alaihim itu adalah satu ayat yang lain. Nah, kenapa kok seperti itu? Kenapa Imam Syafi'i berpendapat bahwasanya ayat terakhir ini tetap dikatakan satu ayat? Alasan yang pertama karena tidak ada pemisah. Karena ayat yang dihubungkan antara siratal ladzina an'amta 'alaihim dan ghairi itu adalah masih kata hubungan. Bukan kata lain, bukan ayat yang lain. Itu satu. Nomor dua alasannya. Kalau toh ayat ghairil maghdubi ini kok satu ayat, berarti ghairi ini adalah permulaan ayat. Ya pada ghairi adalah permulaan ayat. Ujug-ujug ghairi permulaan ayat. Jelas ibtida'a ayatin. Kalau toh ghairi ini dijadikan permulaan ayat, berarti satu, ada kata sifat yang ataupun istisna yang tidak kumpul pada kata yang disifati. Padahal sifat dan mausuf itu adalah satu kata yang tidak bisa dipisah. Sama istisna dan mustasna itu adalah satu kata yang tidak bisa dipisahkan. Maka bagaimana? Sesuai pendapat Imam Syafi'i, tetap sifat dan mausufnya, istisna dan mustasna minhunya tidak akan dipisahkan. Saya contohkan sedikit sifat ya. Siratal ladzina hiya dalane wong akeh an'amta kang wis paring panjenengan
alaihim ing atase alladzina siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi kang. Nah, sifat ghairil maghdubi adalah sifat. Ketika ayat ini dipisah menjadi dua, berarti sifat dan mausuf. Sifat itu apa? Memberikan sifat yang di depan, mausuf yang disifati, maka tidak bisa dipisah, ya kan? Parnuji ireng, maka sifat ireng itu tidak akan pisah pada kata parnuji, karena parnuji mausufnya yang disifati. Kalau toh parnuji ireng, parnuji mausufnya sifatnya kok kata ayat yang lain, kalimah yang lain, maka tidak bisa, karena sifat dan mausuf itu adalah satu kumpul jadi satu, kasya'il wahidi, seperti sesuatu yang satu, ya. Jadi antara sifat dan mausuf itu tidak bisa dipisahkan. Maka apa pendapat Imam Syafi'i ini tadi, ghairil maghdubi adalah kang ora dan bendoni. Nyipati dari siapa? Nyipati dari alladzina yang ada di depan, siratal ladzina. Nah, kalau dipisah dengan ayat yang lain, maka tidak fair. Ya, maka apa dalam ilmu nahwu Imam Syafi'i mengatakan apa? Ala khilafid dalil. Gitu loh. Ala khilafid dalil namanya. Contoh lain. Saya ini istisna dengan mustasna. Ini pun satu, seperti sesuatu yang erat, sesuatu dalam satu hubungan, ya. Koma la haula wala komal kaumu illa zaidan, ya kan? Komal kaumu illa parnuji. Koma berdiri sopo al kaumu kaum illa parnuji. Parnuji ini bagian daripada kaum. Illa parnuji ini namanya istisna, ya kan? Mustasna minhunya adalah kaum, istisnanya adalah illa, yaitu kata parnuji. Parnuji ini bagian daripada kaum. Semua kaum berdiri kecuali parnuji. Kalau toh komal kaum pada berdiri, illa parnuji kok dipisah menjadi ayat yang lain, dipisah, maka tidak akan terjadi. Ya, nggak akan bisa. Padahal komal kaumu illa parnuji. Semua kaum berdiri kecuali, ya kan? Makanya tidak bisa. Antara sifat dan mausufnya sama, tidak bisa dipisahkan. Karena apa? Kasyai'il wahidi. Ketika ada pendapat ulama yang memisahkan bahwa siratal ladzi sampai waladhdallin kok beranggapan dua ayat, maka itu disebut menurut Imam Syafi'i wa iqul fasli bainahuma ala khilafid dalil. Gitu maksudnya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Jam 2:30 tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asalisu tawi dalil yang nomor 3. Iku annal mubdala minhu sak tamne mubdal minhu. Iki membahas kembali ilmu nahwu. Iku anna mubdala min sak mubdal minhu fi hukmil mahdhufi ing dalam hukume lafat kang dibuang. Kufayakunu mongko ana apa takdirul ayati kira-kirane ayat. Iku ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal ladzina an'amta alaihim. Lafat atau ayat ihdinas siratal ladzina an'amta alaihim. Lakin tolabul ihtidai tetapi ne utawi mencari petunjuk. Ya kan? Ihdi tunjukkanlah padaku siratal ladzina an'amta alaihim. Tetapi lakin tolabul ihtidai, tetapi utai luru pituduh, lari petunjuk. Bisirata man kelawan dalane wong, kelawan bisirata man an'ama wa alaihim. Kelawan lafat sirata man an'ama alaihim. Kalau dimaknani sirata man dalane wong an'ama kang wis paring nikmat sapa wa alaihim ing atase man. Mongko layajuyu iku layajuyu ora wenang. Iku layajuyu ora wenang apa tolabul ihtida. Karena apa? Illa bisyarta ini kejaba dengan syarat loro. Enggak boleh mengucapkan seperti itu. Alasannya harus ada dua syarat. Ayakuna siji yen toh ana apa zalikal sapa zalikal munimu.
wong kang paring nikmat alaihi ing atase al iku ghairul maghdubi alaihi wong kang ora den bendu ya wong kang ora dibendu wong kang ora dibenci ning Gusti alaihi ing atase mun'im wala dolan lan ora wong kang tersesat. La fa inna mangko sak temene ingsun iku lau sakotna lamun gugurake sapa ingsun hadza syarta ing ikilah syarat. Lam yajus mongko ora wenang apa al ihtidau mencari petunjuk apa al ihtidau ngoleh pituduh bihi kelawan bismillahirrahmanirrahim sirata man an'ama Allahu alaihim. Lawat dalilu utawi dalile alaihi ing atase lam yajus iku qaulu dawe Allah taala halimur Allah alam tara ilal ladzina baddalu ni'matallahi kufra. Alam tara apa toh ora weruh sira alladzina ing wong akeh baddalu kang padha ganti sapa alladzina ni'matallahi ing nikmate Allah kafara kang kufron ya sorry nikmatallahi kufron ing ganti ing kekufuran kufron ing ganti kekufuran. Wa hadza utawi kilah kauluhu iku ya dulu nuduhake apa hadza ya yen anna ala anna ngantase sak temene Allah iku qad an'ama teman-teman paring sapa Allah alaihim ing atase alladzina illa annahum kejaba sak temen alladzina iku lamasaru semangsane padha dadi sapa alladzina dadi iku min zumratil maghdubi saking golongane wong kang den bendu alaihim ing atase alladzina wa min zumratid dhallina lan saking golongane wong kang tersesat. Berarti piye? La jaruma hale mesti lam yajus mongko ora wenang apa al ihtidau golek pituduh bihim kelawan alladzina fasabata mongko tetep apa ana sak temene kelakuan iku laya juzura menang apa faslu qaulihi misah dawe Allah taala apa faslu qauli misahke dawe taala misahke apa siratal ladzina an'amta alaihim ing ayat siratal ladzina an'amta alaihim tidak boleh dipisah angkauli saking dawe Allah ghairil maghdubi alaihim ing ayat ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kenapa? Bal hadzal majmu bali utawi ikilah ayat kang kumpul iku kalamun kalam wahidun kang siji. Berarti piye? Fa wajaba mongko wajib apa al qaulu ngucap apa al-qaulu pendapat bi annahu klan sak temene siratal ladzina dan ghairil maghdubi iku ayatun ayat wahidatun kang siji wa alam subhanallah bihamdihi subhanallah bihamdihi subhanallah bihamdihi subhanallah